Haino hailam sogo khajane takok tai bukuk songrono somung channel tinike tui phaijaoga kaisa chamung o chamung hingkai norok bwsa chrai rokno school go tiffin rohor mano haikai phungrogo breakfast bo chai mano haikai sari go tiffin bo chai mano o chamung no belai no kaham obo chakha hingke phaidi hingke tam khai khlai norok naitung dan video paisa ge norok buji mano tai nogui bo manano hingke angoro nakha aluk no obono kaham ke aluk no ta bukur khugronai o aluk no poriskar khaiye khungnai angoro aluk nakha pore poriskar ke khugbai ke khungmani ke video ro phunukliya loknai si hinai abon bagai kaham kai suite ha tui nakha tai ka obo khai o kosa hangkang kai kisa hamya ka ang rawi khibirka hingke tui kusung kaham nakha aluk subai mani yagulo tabo grater baise grat khainai nahadom bai ke rubi khai ranai ta obo ke obo haike no ranai chikon patla khlai nai pula no funugana ramani yagulo nahadi obo haike rakhangai srek thangon buthi rubi khano no funugana nahadi ekdom patla kolok ungkha mohai ge tuyo rakhangang kai mane chaksaya aluk je propano khugui tonna hingke noro tuyo tondi hingke chaksaya ngota hingke haino tuyo riya hingke chaksai thango abon bagi tuyo rakhangke aluk bo krak ngai thango nahadi jotono ang rabai khe je aluk tongmani asuk ungkha ekdom tuyo rakhangke aluk ekdom rofo krak ungo nahadi mo haike tabo oroni tuini ti sawi kisa bono rukrubui nanai mane aluk no kisa mufunui nanai ta rugui hingke angor oroni kaham kai sui te ha tui sokrawi ti sanai nahadi rugnani bage ang taisa tui nakha o jago taisa haino hai aluk rifika o aluk gura khaijak no jotono ri bai khe taba ang horbo musungi rekha angke tabo bono kisa kutugui phaike ang kaino tikhlainai asuk munriya nahadi kinai no kutungma nugui tongkhana aluk ordek mungkha asuk munriya mungkha angke kepegi thanai sabon bagai logi no kisa kutugui haike no logi no tikhlainai kaisa sangkini nakhang o jaga lukhlai renai tui rohonani bagai tui sangki jangna bagai ge je aluk tongmani jotono angoro ri bai khe sangkini bo tui kisa mane tui rohonai ta oro sangki ui ge abo haike no tonchini hingka ang tabo yang ready khaike nai nahade ang tomato rakha tarpore khe mosla kathang no bo rakha tarpore piyas no bo kuchi khe rawi kisa kasarti bataisa rafika chikon khaiye ge nahade ang aroni tui sokromani yagulo hingke thanda rena bagi kaisa mairango kha ang pheheli rekha omon tabo ready kha jotono nahadi piyas robo jotono ready ba geo jora ang tok tui bri rena hanai nakha ge kaisa bati wa ang aluk taisan rina phika o jora wa tabo ang tomato renai tomato ri rekha puila tomato bai mani yagulo ang tau piyas rowano piyas bo belai no thogo motomo piyas kolom khaisa khaibo kaham nahadi piyas jotono kabang khai renai piyas ekdom kuchi khang kabang khai rai ton kha bono bo renai nahadi ri bai khe ta mosok kathang bo renai mosok kathang bai mani yagulo norok doina blai tong khang ke doina blai rok ri mano hingke somki sarenai ani yago doina blai koreni bage ang relia tak somrinai somribai mani yagulo ang tabo tok tui renai hingke norok jodi no tok tui chai angui tong khang ke tok tui taradi hingke ang khe tok tui renai norok tok tui rok chai hingke norok skip khai mano tari yawi tong mano tok tui yawi bo asano thogo gai rui chakhai bo thogo aboni bagai ge ang tok tui bri rekha nahade ekdom kormo bokri kahama tok tui bri no ang ri bai kha ge tabo hingkang tok tui bai mani yagulo ang cornflower kisari renai cornflower 2 chamuch ri renai 2 chamuch rubui obono mix khaisinai jotono mix khainai nahade mo haike kaisa norok ni thani koimung norok jodi na ani channel o katalung tongkha ke norok ani channel o subscribe khai redi tai ani video no like redi tai norok comment sunya bo tapok di tai ani video no norok share khai di nongni friends tai family rok no asuk no hambai norok ni hamjamang belai no nango nahadi omo haike no mix khaina ba khe jotono tok tui bai aluk bai jer mani jotono mix khaibai kya tabuk
mufunan digi thangchinai nahadi karayo box hakang thok kisa rekha thogrbai mayagulo butter kisa rekha thogrui butter rekhang kai jawo thok butter simi rekhang kai butter khamai thanai jaban bagai thok kisa rena nango ampore thogrbai maniyagulo rekha je mix khaijak no tabogo bono kholobui ekdom hor kom khai mufunai hor ekdom kom karai kisa tungri na khai na hor thogrui nai hor kom khai toni tondi hingke chakse se haike ba phili nagranai nahadi kaisa obo haike seri nanai ekdom kachak kachak wngkha muni thangka ekdom hor kom khaino bono mufun ka nahadi motom jib jibung tongkha bono tak tiklaina tabo haina hai taisa butter ri rekha butter goli thangka kaino ri jaonai nahadi mo haike ri renai tai kisa ri ruano ekdom kotor kotor khai phumulogui bo phaio bo haike rekhangke nahadi haina hai tabo kholobui ri phionai bono mufuna bagai hor to ekdom kom khai rejak jotonse kom obo pias rok muna nango tomato hor kom khaino nahadi phirogi renai tabo haina hai taisa ekdom kachak kachak wngkha nahadi phirogi rekha bo haike na phirogi rekha kachak kachak khaiui ekdom motom jib jib wngui tongkha hingke o jorao tabo phirogi rebai khengkha o sakao kisa cheese renai nahadang cheese no chikon chikon khai rawi rekha obono tabo sakari renai cheese bo cherai rok belai no thokjago tai okra rok bo thokjago aboni bagai hingke nahadi pias ri rekha o sakao taisa haino hai tarpore hingke tabo pias rebai mane yagulo tomato tai moso kathang ri rekha moso kathang emne mix khaipuru bo tongo aboni bagai tak bono kholobui mufunai nahadi cheese rok gelebai khe nuhur tongo obo nuhuri tongmani bagai sorok nuhuri tongo gobono tabo mungkha tabo obono tiklai sinai haino hai ekdom naithok wngkha nahadi tiklai ke kaisa ke cheese kwrwi ang serka nahadi ang abo haike chana hnai haino hai butter phiuka butter gelai haike no haino hai rejaonai mo haike phelala ke rirnai ekdom nahadi haino hai kholobui ri phionai obo haike mangno sernai nahadi obo tiklai jaonai phirogui ang cheese rok rubai ke cheese rok gele khai ekdom phumulogui phaijak nahadi ekdom kahama motom jib jib tongkha obo haike no ang jotono serbai sinai nahadi seri tiklai ke ang cheese kwrwi kaisa serka tarpore tai kaitham ke cheese gwnang nahadi bwswk kothok obo pizza hai wngui tongo norok pizza bo hinui mano obono potato pizza bo hinui mano obo haike norok rawi phano chadi haike mo haike phano blab khai chadi khakhayo norok buji mangkhana hnai taisa norok bai malai phina haino hai next video